seorang saudaranya. Dan tentu saja tudingan itu pun sontak membuat hati Melody memanas. Lewat akun Instastory miliknya, Melody selalu menjawab tudingan Dewi yang ditujukan padanya secara gamblang yang membeberkan 3 alasan dirinya pulang kampung. Setelah mendapatkan dukungan dari salah seorang warganet, Melody pun mengunggah ulang pendapat warganet yang seolah membela dirinya. Warganet tersebut menertawakan tudingan yang menyebutkan jika Melody pulang kampung lantaran dirinya tidak sanggup tinggal di Jakarta. Kita doakan saja pemirsa Insert, semoga perseteruan di antara keduanya segera selesai. Kabar perselingkuhan antara Pangeran William dan Rose pun menjadi perbincangan panas warganet beberapa hari belakangan ini. Bagaimana tidak, kabar ini seolah mengejutkan halayak ramai. Rumah tangga keduanya yang terlihat adem ayem pun seolah diserang kabar yang tidak mengenakan. Tak hanya itu, salah satu media lokal Inggris pun menyebutkan jika hubungan pertemanan Kate dan Rose hancur akibat perselingkuhan ini. Seperti yang diketahui, keduanya merupakan teman dekat yang sering bercengkrama. Kate pun mengajukan sebuah permintaan kepada Pangeran William untuk memperbaiki hubungan keduanya. Dirinya meminta Pangeran William untuk menghapus Rose dari lingkungan pertemanannya ketika diminta